Mchigawo choyamba ndi Malawi, mamakhale timu ya Kenya komanso timu ya Zimbabwe mu ndime yotsiriza ya Four Nations Tournament 2024 pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu imene ili bwino masana tsiku limene amene tsiku limenelo ndi ndani? So tiona kuti chiziro chino kuti ena atamenya masana uja kuti pano zitha bwanji. Ambako Kenya ndiyo yavala zofila hiyo, Harambee Stars nabwera ndi under 20 yawo. Under 20 imene sinakwanitse kubwera nali yochokera ku Zambia ndi Kenya. Inapeza chigoli pa 57 seconds. Timu ya Kenya ikumana ndi Malawi, ndi imene ikusogola kuti yamwesa zigoli zokwana 4 mu mpikisano umenewo. Ichi akuti akutenga obwera. Yes, apapo ndi kuti zinthu kuti andale akulowerera nkhani za kumpira, anabana zaka zokwana 2. Awa ni masewero awo, titaonena kuti oyamba kumbali ya Zimbabwe chichokereni ku Bani anakumana ndi timu ya Zambia. Ndotha kuti kunali chani imene Malawi imene inakusewera ndi Zimbabwe. Malawi inapita kumene ndi zigoli 2 isanasewere ndi timu ya Zimbabwe. So Bani imasokoneza zinthu zambiri. Pano wabwereramo masewero kutha kuyang'anisa kuti ngakhale matimu amene ali ndi Zimbabwe m'magulu limodzi amakutenga mapoints aja apatebulo basi, amakutenga mapoints apatebulo. Anali atayimba koma anayika hedi pena kukakhala ngati kunoko timanena kuti wachosa mankhwala ngati chigoli chalowa mu Super League. Yes. Yellow card iso imene makataniko titayimba kale. Nthawi zina nkhani ya zikhulupiriro zimakhala zikuyenda moteromo, komano koma offside ili basi. Sindikudziwa koma kuti kodi amayimba chani, koma Zambia under 20 sinabwere, koma kuyang'ana po matha kuyang'ana kuti mwina Kenya ija limene ili ndi mwayi kutengera kuti kuzikona zitatu kugosa chimodzi timu imene ya Zimbabwe. Yabweza Kenya mu mphindi zowonjezera ndi captain 1-1, mphindi zowonjezera yakanika kuchiteteza chigoli imene inapeza timu ya Zimbabwe kumayambiriro komwe. Zinakamba za jezi number 7. Akuoneka kuti koma ni Michael Olunga wamwesa ni jezi number 14. Wapirawo. Zinakamba kuna kuti akumagwisa ntchito kwambiri kumanzere kumene kukusewera amene jezi number 7 Masika Ayubu ndi amene wavuta kwambiri zini mphindi zoyambirira zija, ndi amene amapita kumeneko. So mpira wabwino kwambiri kungosumba mpira ndi mutu, madifenda awiri onse anali pomwepo achimene ya Zimbabwe kukanika kupanga defend, wangosumba pamwepo jezi number 14 amenenso captain amene sanayilanganso Malawi. Pano wagwisira kuti.